Кыдзи босьтчыны асшӧр уджӧ, кутшӧм эмӧсь личӧдъяс Арктикаса резидентъяслӧн, мыйын вермас отсавны мой бизнес шӧрин? Татшӧм юалӧмъяс сетісны СГУ-лӧн студентъяс регионса правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь, экономика сӧвмӧдан министр Евгений Пономаренколы. Кыдзи муніс аддзысьлӧмыс, висьталас Анастасия Михайлова. Сейчас заниматься бизнесом просто. Талун бизнесменӧн лоны кокни. Татшӧм институтъяс, отсалан мераяс водзті некор эз вӧвны. Ичӧт бизнес сӧвмӧдӧ странасӧ. Неыджыд овмӧсъяс костын ордйысьӧм конкуренция ӧддзӧдӧ экономика. Та вӧсна Россияын предпринимательяслы лӧсьӧдӧма быд сикас отсалан ног. Дерт, Комиын эм торъялӧм. Вывті уна рӧскодыс. Шуам, Кировын ӧти уджалысь морт вылӧ колӧ видзны 26 сюрс, а Воркутаын 30 сюрс шайтӧн унджык. Талунъя стратегическӧй мог — сӧвмӧдны Арктика. У нас Воркута вошла в опорный населенный пункт. Соответственно, мы должны положить максимум усилий, чтобы предпринимательство там расцветало. Воркута — миян Арктика сӧвмӧдан подув. Сідзкӧ, колӧ быд ногыс отсавны предпринимательяслы. Миян ӧні Арктикаса 32 резидент нин. Нӧшта 70-ӧн шыӧдчисны. Та вӧсна содтам отсалан мераяс. И войвылын вӧчӧм продукта вермас лоны конкурентнӧйӧн. Шуам, Сыктывкарын кофе жаритан компания странаын медся ӧдйӧ сӧвмысь. Оборудование ньӧбисны государство тшӧт весьтӧ. Стӧчджыка кӧ, судзӧдіс предпринимательяслы отсалан фонд. Евгений Пономаренко висьталіс студентъяслы бизнеслӧн могъяс йылысь. Комиын уджалӧ «Менам бизнес» шӧрин. Медводдза мӧвпсянь олӧмӧ пӧрттӧдз. Ичӧт да шӧр бизнесъяслӧн тӧдчанлуныс ыджыд. Комиын ӧні 25 сюрс татшӧм сикас овмӧс. Унджыкыс вузасян да услугаяс юкӧнын. Валовый региональный продукт. В нем должно быть 25% доля. Регионса валовӧй продукт пиын ичӧт да шӧр бизнеслӧн пайыс мед вӧлі 25 прӧчентысь эз этшаджык, а миян сӧмын 12. Та вӧсна нуӧдам конференция, висьталам, кыдзи содтыны тайӧ пайсӧ. Арина Наводничная велӧдчӧ СГУ-са экономика да управление институтлӧн коймӧд курсын. Кӧсйӧ сӧвмӧдны республикалысь экономика. Туялӧ ичӧт да шӧр бизнеслысь уджалан ногъяс. Сылы отсалӧ СГУ бердын проектнӧй консультация шӧрин. Восьтісны Коми правительстволӧн шуӧм серти. И наша задача как раз работать с муниципалитетами, работать с госорганами, работать вообще с предприятиями, чтобы... Миян мог уджавны муниципалитетъяскӧд, государственнӧй органъяскӧд, медым пӧртны олӧмӧ ставсӧ, мый шуліс президент. Ми быд во университетын туялам ичӧт да шӧр бизнеслысь уджалан ногсӧ. Эскам, ичӧт да шӧр бизнеслы сӧвмӧдӧм могысь колӧ пыртны проектнӧй управление. Татшӧм управление отсалӧ паськӧдны бизнес, котыртны команда, коді кутас пӧртны олӧмӧ индӧм могъяс. Кӧть тайӧ ичӧт овмӧс, кӧть быдса регион. Анастасия Михайлова, Ольга Коняева, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.